Y den otro informe, e chauffeurnan di autobus a bin para hunto, pero esaki no ta pa un protesta negativo, sino positivo, cu lo cuminsa entrante e luna di februari. Esaki ta comentarionan cu ta pa prome biaha pa wak aki na ATV. Despues di 7 aña, tabata tin varios reunion y awor tur autobus lo conoce un adelanto den nan prijs. Nos a haya un ahuste di 50 cent, cu ta na su lugar despues di por fin di tanto lucha. Pa 1 februari nos a comprende cu e lo bira 3 florin. En realidad 3 florin pa 1 por fin. Paso tur cos di bida keda subi subi y pa basta tempo nos keda para na 2,50. Dus, mi ta kere cu e momento por fin a yega, cu nos tambe merece e ahuste di e aumento. E mundo di autobus e aña aki ta un aña di logro, mirando cu pa varios aña a trata di yega na solucion, pero por fin e aña aki tur cos a keda concretisa. Nos a logra, despues di manera nos lucha hopi, nos a logra Carnival Village, cu nos por un lugar di para. Y nos a comprende cu tambe tin un plan pa nos di baño, cu nos ta sufriendo hopi cu esey, y un kiosco, cu lo bay bin pronto na Carnival Village, cu nos ta spera cu esey tambe no bay ta un proceso largo. Y tambe minister a bisa nos, nos lo bay haya vakantiedag, cu nos tin mester di un proceso largo pa cada SVB cu esey nan, cu nos lo haya 25 dia dis bay DTP anto regels esey. Cu tambe nos ta hopi contento cu esey, pasobra prome ta un proceso cu practicamente nos mester gana malo pa nos por haya vakantie. E procesonan a tarda, pero e minister a cumpli di loke cu el a priminti cada un di autobusnan. Nos ta hopi contento cu esey, sigur, cu nos ta hayando oido di minister y nan a scucha nos ora cu nos tabata tin mester. Oh, esaki ta conta 3 florin ta conta pa tur autobus? Pa tur autobus. Pa dia 1 di februari, tur autobus. Ah, y tambe pa 1 februari e ta bira 3 florin, 10 or anochi, manera cu sa, e ta bira 3,50 pa esnan cu ta traha anochi y tambe e dia di fiesta oficial tambe ta 3,50. Dia completo. Pa ATV Canal G5, Amita Farbuchhout. E chauffeur a expresa cu e trabou di autobus ta un trabou cu hopi stress, pero na unda cu tin union semper ta logra cos positivo. A la vez, DTP tambe ta pone su granito pa structura pa tur cambio cana positivamente.